of Marwa. Of Marwa. A anndi ko waddi yam na, Muhammad? Kay, mi anndaa bo, mama Nabila, mi anndaa ko waddi on. Waddi yam kam, mi wari haala Nabila am ɗo, mi nani am bo a yiɗi ɓaŋugo. Nabila am hewti deydey ɓaŋugo, kawton ɓaŋon kadi. Yowwa mama, fakat mi yiɗi ɓaŋugo, amma nana banni on ɗum tokkorto kam, sey on njaafa bo. Ɗum hayru ma, nda debbo ni mbi'a a yiɗa ɓinngel am. Ngam daadiraawo am ma keɓanɗo am debbo misali. O, mi heɓi feere, mi heɓani hoore am. Nabila am o boɗɗo sike, nga a yi'ay mo, o ɓuran mo keɓɗa ɗo sike. Mama, ɗo ka ko o wooɗi bo, mi nyaamata alkawal be amaana mo ngiɗmi kam. To Muhammad am, mi huuci nde a sali kam nam, walaa dabare. Useko jur, mi yetti kadi mama Nabila, useko. Mama, ma wartira no ɓernde ma ɗon metti ɗo. Oh, mi warti Nabila. Ka mbinoɗa yam goni, waɗi Muhammad ka wi yiɗa. Me o wi ma, mama? O wi ma o yiɗa yam na, nani ma na o goɗɗo mi biɗo ma Muhammad kam. Mi tammina ɗum goɗɗo gonga Nabila am, nde o sali bo na dabare man wala sey Allah tan. Mama am, mi biɗo ma tan jaha wala kawtan ka. Jotta ɗo ba mi woka Nabila am, mone Muhammad o wi yiɗa ma ɗo. Yo mama am, nde o sali be hakkilo kana be kuunyu kam o jaɓan deetin hakkilo ma. Ayye Nabila yeɗam, ta waɗan en musharmi, useni ma tanirayel giɗangel am.